Learning Swahili. Lesson topic, Bathroom Basics. Bakuli la choo. A toilet. Kiti cha choo. A toilet seat. Karatasi ya choo. Toilet paper. Kishikio cha karatasi ya choo. A toilet paper holder. Sinki. A sink. Bomba la maji. A faucet. Bafu la kuoga. A shower. Kichwa cha bafu. A shower head. Beseni la kuogea. A bathtub. Bideti. A bidet. Kioo cha bafu. A bathroom mirror. Kabati la bafu. A bathroom cabinet. Rafu ya bafu. A bathroom shelf. Kishikio cha taulo. A towel rack. Kibano cha taulo. A towel hook. Pazia la bafu. A shower curtain. Mkeka wa bafu. A bath mat. Taulo. A towel. Taulo la kuoga. A bath towel. Taulo la mikono. A hand towel. Kitambaa cha kuogea. A washcloth. Joho la kuogea. A bathrobe. Sabuni. Soap. Sabuni ya mikono. Hand soap. Kitoa sabuni. A soap dispenser. Sahani ya sabuni. A soap dish. Mswaki. A toothbrush. Dawa ya meno. Toothpaste. Kishikio cha miswaki. A toothbrush holder. Kikombe cha mswaki. A toothbrush cup. Shampoo. Shampoo. Kiyoyozi cha nywele. Conditioner. Sabuni ya kuogea. Body wash.
Sifongo ya kuogea. A bath sponge. Kikaushia nywele. A hairdryer. Kichwa cha bafu. Kabati la bafu. Taulo la mikono. Want to remember these words forever? Go to flashcardsluna.com and practice this and thousands of other decks for free. Link in the description.